Құрметті азаматтар, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне қатысу үшін электронды үкімет сайты арқылы www.egov.kz өзіңіздің мәртебеңізді анықтап алу қажет. Ол үшін келесіні жасау керек. Электрондық сандық қолтаңба арқылы www.egov.kz сайтына кіру. Бас мәзірде қызметтер бағаныңда әлеуметтік мәртебені тексеруді таңдаңыз. Медициналық сақтандыру жүйесінің жұмысы болашақ ұрпақ денсаулығын негізін қалайтын адам өмірі мен медициналық көмек сапасын жақсартуға бағытталған.